Halo guys, sales kece cabang Aceh kali ini mau ngevlog bareng salah satu sales kecenya. Check it out, ini namanya. Hai guys, si Cempreng Yopi. Oke. Oke. Nanti kita vlog bareng dia ya. Setelah kemarin kita ngevlog bareng si sales admin itu, kali ini kita mau ngevlog bareng Doi, oke? Tetap check it out account kita. Don't go anywhere, we'll be right back after the break. Tetap Oke. Don't forget to subscribe and comment. and like. Oke, thank you. Halo guys. Hi guys, don't go anywhere, we'll be right back. Oh, don't go sih. They're going after. Yes, kita mau what? Kita lagi di mana? Kita lagi di Botanic Square. And then kita mau makan ramen. So delicious. Oke, check it out. Check it out. Bye. Oke guys, kita mau ke sini nih. Katanya di sini ramennya enak banget loh. Namanya ramen ya. Oke, tunggu kita ya makan. Halo guys, it's time for eat. Ya, kita lagi dinner di ramen ya. Lokasinya ada di Bogor. Enak And this is so delicious. banget. So yang pertama aku ordernya chicken apa tadi, ramen Chicken popcorn. corn. And then second one is Ini penampakannya kayak gini ya. Mana ya? Nih kayak gini guys. Yummy. Nah kalau yang si Upin pesan apa? ini namanya apa sih namanya? Karage, apa sih karage ya? Pokoknya chicken ramen karage. Pokoknya ini chicken karage aja ya. Yang hot ya, Yang hot. guys. Nah guys, time for it guys. Selain itu juga kita pesen namanya gyoza. Dari nama. Gyoza. Enak guys. Tuh dalamnya kalau digigit tuh keluar air gitu. Enak. And then this is one. Kita Famous ada one. vegetable tempura atau biasanya disebut bala. Oh my goodness. Siap lahir kita pesan apa nih? Kroket. Itu kroket cheese kroket. Sekarang kita makan ya. Oke guys. Oke, ini pedes banget. Kamu tambahin sambal apa? Iya. It's time for it. Oh my god. Ini aku butuh sumpit deh. Nggak dikasih sumpit deh. Enggak aja. Mas, boleh minta chopstick? Enak banget guys. Kalian harus cobain dua. Makasih. Thank you. Nah, sambalnya nih yang bikin enak tuh sambal. Yes. Jadi sebenarnya juga beda ya. Enak kan? Enak. Kayak nggak kayaknya vlognya itu bebas. Jadi guys, aku itu nggak bisa kalau ngomongnya cuman haharewosan. Kita masih manner ya. Jadi di sini kita harus manner. Pedes banget ya. Ini kita bisa makan. Bisa dibikin landscape kak? Pakai ini ya. Cuma pedas dong. Pedes. Wow, ramen guys. Mantul. Papa udah enggak.
Gimana cara makan biar lipstiknya hilang? Susah banget kan? Enggak. Oh, dia udah hilang lagi. Udah hilang lagi dong. Kayaknya dia makan sama lipstick. Ini tanpa sadar kita diliatin orang, guys. Enak gak? Kompres banget. Gak pedes, gak asik. Coba ya. Tok. Dia mah gila pasti pedes. Oh my god. Oh my goodness. Enak? Oke, let's try. Ini namanya bala-bala. Kamu pakai tangan aja ya? Ada chicken popcorn. Jadi ini kondimennya adalah tepung, onion, tepung, onion, nggak kelihatan. Kayak kosmetik ini nih. Kelihatan nggak? Ini kondimennya ada wortel, wortel, onion, ini mah bawang bombay. Tapi guys, bagi aku yang orang Ciamis kurang suka guys dengan ini. Cobain deh. Coba aja. Ya. Onion ya. Bala-bala. Ngonah. Nah, guys. Ngonah guys. Nyeh guys. Terus yang belum makan guys. Demi makan ini. Dan mantul. Dan habis ini kita mau shopping. Why? Telur? Oke. Sambil makan. Apa ya? Liatin aja sih sebenarnya. Karena di sini kita nggak bisa gogorowangan, nggak bisa ngobrol sekencang mungkin. Jadi mohon maaf. Lihat ini huapan sumo banget. Aduh.